Na'-kana' parabân mangkèn ta' padâ bân parabân lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi' makè la ghântheng ta' endâ'. Husse husna bhi hoga, husse rehna bhi hoga. Subah sham tanhai mein ahe bharega. Ding, ding. Lebur ngando'an dâreng ajhi dinna' rè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla bal la tukrimunal yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kulunat turasa aklan lamma wa tuhibbunal mala hubban jamma. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Para alim, para ulama, para ghuru, ajunan sè molja, Lora Muhtadi sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormatè. Tor jhughân ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, Kèyaè Haji Ahmad Fauzi, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, secara istimewa pemangku dhisa, dhisana apa? Buger. Buger. Berarti dhisana Buger kan, to, ghi? Beserta seluruh jajaran aparatur dhisa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir. Dan juga sahibul hajah, keluarga besar dari Bani Ridhoi, sè kesempatan mangkèn bertempat di rumah Ummi Moda dan Bapak Samsul Arifin. Arapa mè' odi' polè, nya? Nah, bulân petteng polèna dâ' rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir tanpa terkecuali. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin, sadhâjâ ajunan ka'dinto èmolja'aghi Allah. Oke, sakalangkong. Pon, pon tèngghâl jhâ' bukka' lè kènèng ghibâ molè marè. Arè mon èbukka' dâpa' ka roma èjhuwâl ta' paju, Bu. Mon ta' èbukka' ro kènèng jhuwâl polè dâpa' ka bungko marè. Mangkèn nèka acarana santunan anak yatim, piatu, ngghi. Yang diadakan oleh Bani Ridhoi. Sè aslina mangkèn nèka acarana selain memberi yatiman, nèka nyambhung bhâlâ, nyambhung tarètan aslina. Sehingga Bani Ridhoi yang sebelumnya asapè-sapè apolong mangkèn, kan sanèka maksodda ghi. Bisa ngaholè bângaseppo almarhum Bapa' Ridhoi nèka ghi. Pas na' potona bisa along-polong, na' potona bisa apol-kompol kalabân acara mangkèn nèka. Pas hadir kabbhi nèka. Kèng kaulâ ghetton, ma' adâ' lakè sakalè, bânnya' matè sè lakè' dinna'. Berarti rata-rata janda nèka. Bu cocok ka engko' jiyâ mona. Kenapa kok sekarang banyak, aduh, banser kaulâ pètè' sebbhut, banser, sapora. Yang terhormat para banser, ngghi. Oh, nèka sè ngawal acara sè sukses nèka. Sè ngawal kaulâ ghi' bhuru soko sè èyèddhâ dhi' kaulâ ghi'. Awas, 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 ya, sè èyèddhâ sokona kaulâ. Èdu'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân seragam aja. Aduh, amin, ya, kok. Perhatikan. Anapa mangkèn nèka? Di mana-mana banyak, Kiai. Bani nèka, bani nèka, bani, bani. Bani itu adalah keturunan-keturunan. Anapa mè' penting kaulâ bân ajunan selaku na' poto ka'dinto mapolong ana' poto, mapolong satarètanan, bân adu'aaghi orèng seppo, bân abâdhâ'aghi sambhungan kalabân orèng towa? Ada dua alasan, dan ini akan saya sampaikan sekarang. Dua nèka mon bi' dhân kaulâ èbahas tong-sèttongnga 2 jam, berarti dhâggi' pangajiân marè kol 4 sobbhu nèka. Hah? Sampè' kol 4? Siap toju' sampè' kol 4? Oh, iyâ, jhâ' ghuliyân ko' molèya kadâ' marè. Bânnya' ghu ta' bârâs ko'. Kèng mon bâdâ jandana ko', oh, ngènè. Bâ' ma' kasokan, terro janda kèya sampèyan. Lakèna sapa, Bu? Kanthi janda ma' ghellâ' kèya. Jhâ' mè' ta' lemmarè, jhâ' aèng rèya. Karna sanèka mon mangkèn ghi' nèka pon bânnè ridho, ya apa-napa, karna mon lambâ' nèka kan bâdâ istilah bhuju' ta' ghi. Mon sè generasi-generasi mangkènan nèka kan bâng jhârâng bhuju', napa-napa polè ghuru bân sè ghi' odi' nèka. Tako' karo dhâddhi jhârângkong marèn, non. Padâ bân sè neggu' mik, nah. Apa-napa kaulâ bân ajunan ko' mengadakan Bani Ridhoi dan bani-bani yang lain, asambhung ka rèng seppo. Kenapa kok harus demikian? Ada dua alasan yang akan kami sampaikan. Sè pertama, tojjhuwânna ka'dinto tojjhuwân dhunnya, odi' bâdâ è bhugghâr nèka. Sè nomer duwâ', tojjhuwânna kaulâ bân ajunan ma'lè dhâddhi orèng sè tekka hajhât è akhèrat. Dhâddhi tekka hajhât è dhunnya, tekka hajhât è akhèrat. Mangkana duwâ' nèka, duwâ' alasan nèka bi' dhân kaulâ èpadâpa'a. Kènga'è, mandhâr dhâddhiyâ tamba'an pangataowan, mandhâr dhâddhi tamba'an èlmo. Amin. Sè pertama, anapa kaulâ bân ajunan mè' parlo kodhu ajâgâ sambhungan bân orèng towa, baik orèng seppo ka'dinto ghi' odi', langkong-langkong bângaseppo nèka ampon sèdhâ? Sè pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an nèka acarèta tentang Nabi Mosa dengan Nabi Khidir. Nabi Mosa toman aghuru dâ' ka Nabi Khidir, ngghi? Akhèrra Nabi Mosa dengan Nabi Khidir ka'dinto ajhâlân-ajhâlân maso' ka sèttong parkampongan, kalabân tojjhuwân Nabi Mosa bân Nabi Khidir ka'dinto èangka'è dhâ'ârân, dijamu istilahnya, èrabâtin. Nabi Khidir, Nabi Mosa maso' ka sèttong dhisa nèka sala ta' èparèngè dhâ'ârân, sala ta' èrabâdhi, èusir. Abâli polè kalowar. Saamponna kalowar, napa dhâbuna Allah? "Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamah." Nabi Khidir dengan Nabi Mosa nèka pas mangghi roma, sè roma nèka mèrèng para' robbhuwâ. Fa aqamah. Maka roma nèka bi' Nabi Khidir pas èpabeccè', èpamanjheng polè. Apa tanggapan Nabi Mosa? "Qala law syi'ta lattakhadhta 'alaihi ajra." Nabi Khidir, "Lè sampèyan sè mabeccè' roma nèka jhâ' mènta'a bhâjârân ka rèng kampong kan nyaman. Ghulâ bân sampèyan maso' ka dâlem kampong nèka dengan harapan dirawat, dengan harapan èparèngè dhâ'ârân. Sala ta' èrabâdhi, sala ta' èberri' dhâ'ârân, èusir. Lah, sampèyan ghi' mabeccè' roma mèrèng. Kodhuna roma sè loros, coba mèrèng kabbhi. Sè mèrèng jhâ' paloros, sè loros parempa'. Karna ghulâ bân sampèyan èna-èna." Apa jawaban Nabi Khidir? Nabi Khidir dhâbu sanèka, "Fa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma shaliha." Ini jawabannya Nabi Khidir. "Fa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinah." Roma nèka kala èpabeccè', roma nèka andi' ènjhât. "Wa kana abuhuma shaliha." Mè' èpabeccè' roma nèka. Allah amolja'aghi bapa'na yatim. Bapa'na yatim nèka orèng soleh. Gara-gara rèng seppona soleh, ana'na nèka bi' Allah èmolja'aghi, ngampong ka moljâna bapa'na. Dhâddhi bânnè ana'na sè moljâ, sè moljâ bapa'na, gara-gara andi' rèng towa moljâ, ana'na moljâ. Jelas? Pas è dhâlem kètab tafsir èdhâbuwâghi, "Wa qila ismuhu Kasih." Rèng towa sè moljâ ca'èpon nèka nyamana Kasih. "Wa kana bainahuma wa bainal ab as-shalih sab'atu aba." Ternyata antara yatim sè duwâ' nèka bân bapa' sè anyama Kasih nèka kacèk pèttong bapa'. Dhâddhi bapa' sè moljâ nèka bânnè bapa'na langsung, tapè bapa' nomer pètto' è attas. Andi' bapa' nomer pètto' è attas moljâ, sampè' pèttong toron ka bâbâ èmolja'aghi. Dhâri ayat nèka napa artèna? Kaulâ bân ajunan mon andi' bângaseppo moljâ, maka pèttong toron ka bâbâ dhâri bângatowa nèka bi' Allah èmolja'aghi kabbhi. Amin, ko, Bu. Cengngeng. Ngantok, yâ? Oh, tèdung mon ngantok. Mon ghulâ sè ceramah bebas, ngèdingngaghi padâ, tèdung padâ. Lè bâdâ carètana sè aceramah èlang ta' ètemmo marèn. Dhâddhi moljâna rèng towa ka'dinto dhâddhi moljâna ana'. Mangkana, ana' nèka tergantung orèng seppo, bhender? Sampè' bâdâ dhâbuwân, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bhungka ghântheng, konco' pagghun, mon bhungkana rajâ, konco'. Mè' aghellâ', Bi. Bahaya, nè. Sè èkoca' bhungka nèka rèng towa, sè èkoca' konco' nèka ana'. Mangkana sampè' bâdâ peribahasa, "Buah itu jatuh tidak jauh dari." Mon ca'na rèng Bhugâr nèka mon bâdâ lèncak pastè bâdâ brumana. Ca'èpon rèng Bhângkalan, mon kabher ta' kèra abudhu' bârâsso. Mon macan ta' kèra abudhu' kocèng, ana' nèka napa ca'na rèng towa. Jelas? Mon ana' terro saèya, rèng towa pasaè kaadâ'. Jhâ' nyala'aghi ana' mon ana'na sampèyan ka'dinto lebur maèn game, embung TikTokan. Jhâ' sala'aghi ana' mon ana'na lebur film, embung mon nèko sinetron tèghâ ta' abhâjâng Isya. Adântè' sponsor sè abhâjângnga. Abu, kapan sponsor gerjek-gerjek ngala' wudu', sajâdâna èyampar è adâ'na TV-na. Orèng ngadhep bârâ', cèthak ngadhep dâjâ. Sè lebbi sara polè tèghâ ngèdhâ è adâ'na TV-na. Orèng ngèdhâ, TV-na pagghun odi'. Ten-ghânten TV-na sè neggu' orèngnga. Tanangnga neggu' remot sala anganga, ta' abhântalan ajhâilan paghi' ngerrok. Ella ètompa' ap-sa'ap. Tèdung jâ mon terro ta' ètompa' ap-sa'ap, ca-macor, Bu'. Sè palèng samporna sampèyan aodu' ghâllu, marè aodu' aolo dhâjâ, mèrèng ka bârâ', mèrèng ka kanan, tanang kanan nèka ka bhântal, maca ayat kursi sakalèyan, kulhu tello kalè, Al-Falaq sakalèyan, An-Nas sakalèyan, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Pas nyambit, arè tèdungnga bânnè atahlil tadâ' ko'. Jhâ' empa pèyara ngara. Sapa sè monyè ma' labbir, jâ? Lha, lakar hadis Siti Fatimah sanèka. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Nèka lakar wiridan tèdungnga bânnè marèna abhâjâng. Hadis dâri Siti Fatimah. Ketika Siti Fatimah alapor dâ' Kanjeng Nabi tentang ruwetta odi', lesso, paya, Kanjeng Nabi abâli malam-malam nèka sabellunna asarè nèka pakon maca Subhanallah 30, Alhamdulillah 30, Allahu Akbar 30. Apa-napa ma' dzikir bânnya'? Lha, tèdung nèka ghulâ bân sampèyan ngadhebbhi matè asli. Cuman bhidhâna kan satrul akli, kèng akal ètomowè. Tapè napa bhidhâna tèdung bân matè? Jhâ' padâ ta' sadar ghulâ bân sampèyan. Bhender? Iyâ, palèng kèng sampèyan sengka sè maca bânnya' ayat kursi la kema'lè ta' ètompa' ap-sa'ap, yu. Ayat kursi sakalèyan. Sampèyan mon la maca ayat kursi jhâ' ta' kèra èentarè sètan, lo' kèra ètompa' ap-sa'ap. Mon sampèyan la maca ayat kursi pagghun ètompa', ajuwâ bânnè ap-sa'ap. Ajuwâ op-so'op. Lah, mon op-so'op juwâ ta' èdhi ayat kursi. Mon op-so'op juwâ ayatta sabâ', kursina rè penthongaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ana' nèka napa ca'na sampèyan nèka, lho? Ana' nèka napa ca'na sampèyan? Mangkana, coba. Bagaimana ulama bercerita di Yaman? Yaman nèka omor 15 taon, na'-kana' rata-rata ampon amèmpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi. Kok demikian? Sampai Yaman mendapat julukan negara 1000 wali. È Yaman nèka napa-napa polè orèng alèm, kèyaè, ustad, juwâl mènnya' bânnya' sè wali mastur, wali kèng atutup, artèna ta' ngako jhâ' wali. Di Yaman. Kok demikian? 15 taon rata-rata ampon amèmpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa mè' sanèka? È Yaman nèka sè ècarèta'aghi nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Lo' padâ bân dinna' rèya. Tèdungnga sè èkabâlâ Ghustè Kanjeng Nabi, kan tokang kancil sè èkabâlâ. Èngghi. Kè' lèsap. Lah, Yaman itu, Nabi Muhammad, mon nyosowè ana', nè, nyosowè ana', nè, nè. Sè èbâca'aghi Rasulullah, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari." Nèka sè èbâca. Lo' padâ bân poger, yâ. Nompa' kapal. Jhâ' nga-nengnga tangalè. Jhâ' rèng ana' ghi' nyosowa la èbâli pal-kapalan bâgi jâ. Bâdâ sampudhi. Alhamdulillah, lengkap dinna' di berarti. Maca'aghi sholawat, maca'aghi sholawat. Sholawat. Bân polè mon nyosowè nèka ta' langkong. Mon tempona pangajiân, jhâ' pas nyosowè è adâ'na sè acaramah. Ghulâ cè' nolèna, ya Allah. Tempona acaramah di bhâkal tanè binè kabbhi adâ'. Apa ana' nangès. Pas makalowar bhâghân. Yâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèng ta' nyarè kèng èangka'è. Iyâ, bânnè ta' ollè nyoso, ètopowè rowa, Bu. Topowè, yu, topowè. Lo' pa, pamangkana pola nangès dinna' ghi' ghibâ'â molè, ètopowè jhâ', Pa. Èbâlâi terro kadhâng jhâ' alabân topèr, abo jhâ' la kèro, èngo. Lha bânnè urusan tennyeng sè ngabâs jhâ' bânnè mahromma sampèyan. Dhâbuna Sayyid Abu Bakar Syatho, "Li kulli saqitatin fil hayyi laqitatun, wa kulli kasidatin yauman laha syauqun." Tiap bhârâng ghâggâr bâdâ sè nemmo, bhârâng bekkas bâdâ pasarra. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi polana sè kèro, mon sè tennyeng tadâ' makè kèro. Topowè, topowè. Lah, di Yaman, sebelum asarèn sè èbâca sholawat. Ya Muhaiminu ya Salam, سلمنا والمسلمين بالنبي خير وبأم المؤمنين. Sambi pa'-geppa', sambi tèdhungnga sè èbâca'aghi sholawat. Bugger, mon ta' lem ngèdhing kan èkon patakon, yâ. Tèdhung bâu, bâu. Mon karo èkoca' bâu ta' ngèdhing, haram emmang paha bhuko' ghellem sarong. Bâu. Mar ketthek ana' ngèdhing. Enjâ' kapan ana' ngèdhing ko ta' embu' sè èbâu bi' eppang. Andi' alè' polè. Jhâ' andi' ana' lèma' ollèna bâu kabbhi. Ella ana' ngomor 15 ètompa' ap-sa'ap. Iyâ mè' ta' ètompa' ap-sa'ap jhâ' bâu sè èsangowaghi, Bu. Iyâ, manèka mè' ta' amèmpè Kanjeng Nabi. Sè èbâca'aghi sejarana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sholawat sè èbâca'aghi kan sanèka. Bânnè ta' ollè alagu. Kèng lagu, rumun alagu sampèyan. Sakèrana sampèyan matè, pas tempona alagu, jhâ' matèna matè husnul khotimah, dâ'. Alagu, yâ torè, pola senneng lagu Madhurâ'ân, lagu Madhurâ sè penting artèna bhâghus. Iyâ. Oh, nèko mè' dito. Oh, nèko sè mènta India. Oh, nèko marèna mè'. Duet bân ghulâ lem roma marèna. Mènta lagu India sènga' napa bân ka ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ketika rèng towa nèka ampon saè, saèna rèng towa nèka bhâkal entar ka ana', hadirin. Rèng towa sè saè bhâkal adhâddhiyâghi ana' nèka saè. Sehingga manabi bâdâ rèng towa ta' saè, ana' nèka makè saèya tatangghâ nèka curiga. Rèng towana ta' abhâjâng, embung ta' abhâjâng, bapa'na ta' abhâjâng, ka tatangghâ dengghi. Kadhi ngorèng dhân-bâdhân akala'an, andi' ana' pas ana'na bhâghus, tatangghâ ta' kèra parcajâ ka ana'na. Makè la ana'na bhâghus, pas andi' ana' binè' pas hafal Qur'an, bâdâ rèng mènta, alang-lang kabbhi orèng. Kakè masè koca' mènta ana' nganu ro. Èngghi, jhâ' terrossaghi, Cong. Ko' kèngèng nèser kakè. Bâ bhunten, ana'na bhâghus, Cong. Ca'na rèng bhughâr lambâng ro, kalènthang jhâ' buwâna maronggi, pala rèng towana ngalanthang maghi budhung dengghi, è, ko'. Ta' parcajâ, padahal ana'na bhâghus. Apa-napa mè' ta' parcajâ? Polana asalla, polana bhungkana ca'èpon ghellâ' nèka ta' saè. Sabhâligghâ, mon rèng towana sè saè mangkèn, bapa'na apal Qur'an, embu'na apal Qur'an, ka tatangghâ bhâghus, lebur asadhâka, dhâddhi orèng sè ghus-bhâghus, pas ana'na sè mellèng. Makè mellèng tatangghâ nèka hadirin nyanggu lo' mellèng. Pas mellèngan, romana orèng èpènthong, sepèdana orèng èparobbhu. Ompama, pas ngamok ro' bong-embong, tatangghâ lo' ghighir, tako' sè ngoca', "Torot, torot, hèlap, jâ, hèlap." Hèlap. Kapan pottrana kèyaè mellèng, pas hèlap, jâ. Èpènta barokah lagi. Èngghi, kan? Apa-napa? Bhungkana aslun bapa' bân embu'na saè, maka saèna bapa' bân rèng towa nèka bhâkal aghili dâ' ka ana'. Pramèla ka'dinto. Dimulai dari orang tua yang baik. Seperti ayat, "Wa kana abuhuma shaliha." Bânnè coma ana', pèttong toron ka bâbâ bi' Allah bhâkal èpasaè, bhâkal èpabhâghus. Mangkana kaulâ bân ajunan mangkèn, mon terro saèya torè na' poto, nèka awwali dâri saèna rèng seppo kaadâ'. Kaulâ serrèng madâpa', mon rèng towa nèka ngajhi Qur'an, bapa'na neggu' Qur'an, embu'na neggu' Qur'an, ana'na makè lo' ngajhiyâ nyebbhit Qur'an. Anapa mangkèn mè' sè bânnya' maèn HP? Karna bapa'na neggu' HP, embu'na neggu' HP. Mangkana na'-kana' mangkèn nèka sè èkamaèn ghi' HP. Èngghi, kan? Mon zaman lambâ' adâ' apa-apa, mangkana lambâ' nèka ghus-bhâghus, Bu. Mon lambâ' nèka jhâ' adâ' car-pacaran, zaman kona. Lambâ' nèka bânnè car-pacaran, èjhudhuwaghi. Ghellem lambâ' nèka. Arapa? Adâ' istilah bur-leburan. Mangkana lambâ' èkoca' zamanna ajâm. Pètè' noro' korbi. Mon mangkèn kan zamanna ètèk, korbi noro' budhu. Bâdâ rèng mangkèn èjhudhuwaghi. Tadâ' makè sè lakè' ghântheng mon koca' ta' endâ' jhâ' paksa. Enjâ' nè' ghântheng la ghellem, pala kakè sè lebur kabin kakè, Bu, èko. Ma' lèngko' andi' bapa' duwâ', èko. Abu, ghi' ngoca' ana'na, "Na'-kana' paraban mangkèn ta' padâ bân paraban lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi', makè la ghântheng ta' endâ'. Èngghi, kan? Anapa zamanna mè' aobâ mangkèn? Mangkèn nèka zamanna ta' padâ bi' zaman lambâ', hadirin. Sudah ada pergaulan bebas, sudah ada globalisasi. Mangkana, mon ta' èjâgâ bi' rèng seppo ghu-ongghu, kobâtèr na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan ta' dhâddhi orèng sè saè, mandhâr bi' Allah èpasalametta, mandhâr bi' Allah èpabhâghusa. Amin, Allahumma. Makanya alhamdulillah, pada kesempatan kali ini ada Bani Ridhoi, bagian potra-potra kabbhi akompol untuk nerrossaghi kabhâghusânna orèng seppo, hadirin. Ma'lè rèng seppo, pendahulu-pendahulu kita yang sudah wafat. Kalabân na' poto apolong, pas abâdâ'aghi ibadah kadhi mangkèn ka'dinto, pas abâdâ'aghi santunan yatim. Maka kabhâghusânna rèng towa aghili ka na' poto, kabhâghusânna na' poto mangkèn èpadâpa' ka rèng seppo sè ampon sèdhâ. Kan ampon sèdhâ? Kè Ridhoi nèka èngghi? Kan ampon sèdhâ, kan? Maka sadhâjâ ghânjhârânna na' poto mangkèn sè èkalako aghili ka rèng towa sè ampon sèdhâ. Kabhâghusânna rèng towa aghili ka na' poto, na' potona dhâddhi rèng bhâghus. Kabhâghusânna na' poto mangkèn sè èkalako dâpa' ka orèng towa. Sehingga sè odi' salamet, sè sèdhâ salamet, mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Bân polè aberri' ka yatim nèka, kaulâ bân sampèyan aberri' ka yatim nga' mangkèn. Asline mangkèn kan dalam rangka Muharraman carètana ghi. Meskipun ngonco' pon. Tapè kan aberri' ka yatim nèka aslina kaulâ ngabâlâ è man-kamman ta' kodhu Muharram la kan. Mala kaulâ ngabâlâ, yatim nèka torè jhâ' karo berri'in è bulân Muharram. Apa napa? Karna yatim nèka sè ngakana bânnè karo bulân sora. Mon pas karo èberri' bulân Muharram sè èberri'a polè dântè' sataon aghi', dhâddhi 11 bulân èro apasa, yâ. Èngghi, kan? Makana saè nga' Bani Ridhoi nèka bâgiyân tim yatim marabatin, embu'ung napa cangghulâ marèn. Kor ghi' ngodâ. Mor-omor saghâmi' dâ' iyâ. Nèka mon omor 60 ta' langkong ghu-ghângghu abâdâna bhâi. Nyarè lar-kalèr ka ma' sakè' marè ghi' cèthak mèncrèt. Èngon bâdâ janda sè èngon. Apa tokang hadra mè' aghellâ' tao apa kakè? Sampèyan mon tugas samarè molè ra apa kan? Sampun ngèdingngaghi kandhâna rèng towa kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sèttong. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mangkèn apolong, Bani Ridhoi. Kabhâghusânna rèng towa nèka ma'lè pagghun bertahan. Orèng seppo lambâ' sè saè. Kalabân abâdâ'aghi kasaèan ka'dinto berarti kasaèanna rèng towa nèka pagghun ka na' poto. Insyaallah sadhâjâ dhâri Bani Ridhoi nèka ollè barokana bângaseppona sè ampon sèdhâ, sehingga sè odi' salamet, sè sèdhâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', è akhèrat, hadirin. Na' poto nèka bi' Allah èjamin, sè penting na' poto nèka noro' lalampana orèng seppo. Maka na' poto ka'dinto budiyân bhâkal èpapolong ka sowarghâna orèng seppona. Amin. Kaulâ bân sampèyan mungkin maso' sowarghâ ta' cokop sarat. Ibadana korang bânnya', dhusana bânnya' ghâllu. Kèng mon rèng towa maso' sowarghâ, na' poto nèka bisa èpangampong sowarghâna rèng towa kalabân catatan. Noro' bunte' langkona rèng towa. Napa rèng towa sè biyasa èkalako bi' na' poto èkalako? Maka na' poto sè iman ka Allah, pas ngalako lakona orèng towa sè biyasa èkalako lambâ', maka budiyân rèng towa maso' sowarghâ, ana'na makè kodhu maso' naraka, pas burung èpangampong ka sowarghâna orèng towa. Amin. Lo' akèdhuk. Nora lo' toman nemmo rèng ghântheng kakè, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon rèng towa nèka salamet, ana' ngampong sowarghâna rèng towa. Sabhâligghâ, mon ana' sè maso' sowarghâ mangkèn, rèng towa bisa ngampong sowarghâna ana'. Mara, mangkana dhâddhi ommat Nabi Muhammad nè jhâ' ghâbâtèr, sowarghâ kabbhi budiyân. Sè hadir nè bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Apa-napa? Karna kabhâghusân nèka dhâri rèng towa bhâghus bisa èpaka ana', ana' bhâghus rèng towa sè ngampong, rèng towa sè bhâghus ana' sè ngampong. Nèka è dhunnya. È akhèrat padâ. Rèng towa sè salamet, ana' sè ngampong sowarghâna rèng towa. Mangkana dhâbuna Allah, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Mon bâdâ rèng towa iman ka Allah, pas maso' sowarghâ, na'-ana'na nèka kor noro' lalampana orèng towa, maka bhâkal èpangampong ka sowarghâna orèng towa. Amin. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ana', mon la bâdâ sè ngawan, makè kaulâ bân sampèyan ahli maksiat, kèng mon sè ngèbâ orèng towa ka sowarghâ, maso' sowarghâ. Mon bâdâ sè ngawal nèka adâ' ta' lancar. Mangkana para pejabat-pejabat sè ngalèbât, ro, apa-napa mè' tadâ' macet, èkawal bi' polisi, ro. Èngghi, kan? Mon bâdâ sè ngawal nèka adâ' neng-ennengnga, adâ' macet, ta'. Kaulâ pangajhiyân è Madhurâ sèttong bâkto, hadirin, è Kecamatan Palengnga'an. Pasar, tempona pasaran. Lèbât mobil ta' bisa. Nelpon kaulâ ka panitia. "Panitia, kaulâ mobil ta' bisa lèbât. Nèka pasar, nèka pasar tumpah. Dhâddhi macet. Kaulâ konè'è bân sepèda, kaulâ bi' kaulâ." "Bhunten, Kèyaè, ta' nyaman mon bân sepèda, èkonè'è bân mobil." "Ta' kèra bisa lèbât mon mobil. Nèka macet mobil kaulâ." "Bhunten, marèna èkawala. Mon èkawal bisa lèbât." "Oh, iyâ mon sanèka yâ, torè ca'na kaulâ." Èkawal ongghu, alhamdulillah, bisa lèbât. Èngèbâ'aghi mobil ambulan. Enjâ' ca'na mè' andi' akal panitiana. Wah, yo di lampu, tino, tino. Wah, adâ' orèng nyèmpang kabbhi dâ' iyâ. Jhâ' mayyit sè lèbât. Sè è mobil engko'. Ya Allah. Haram kaulâ kèra pèkkèran, ya Allah. Allahumma urip, ya Allah. Allahumma urip, ya Allah. Mon pas è lowar èdu'aaghi, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi." Mon pas panè bukka' matè dâ' remma. Haram kaulâ ngètèk tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântè, yu. Cè' sossana kaulâ mon pas matè, ya Allah. Pas èghi-bâghi ambulan. Wah, adâ' orèng nyèmpang kabbhi, "Bherri' lèbât, bherri' lèbât." Ambulan sè ngèbâ. Haram kaulâ kèra pèkkèran tako' matè ongghu. Abu, kaulâ è mobil apa sè lo' èbâca, jhâ'. Èbâca kabbhi karo duwâ'na pètra sè ta' èbâca. Sakèng dâri sossana. Tapè alhamdulillah, kaulâ kèng tako' kènèng bâlât tako' pas matè ongghu, kan bânnya' neng film ro, ghârâ kal-ngakalè orèng pas kènèng bâlât pas ongghuwân ro. Tema matè pas matè ongghu. Haram kaulâ tako' pas matè, tapè alhamdulillah, dâpa' ka roma sampè' sèng malemma odi'. Orèng sè odi'. Nyangko apaan sè odi'? Dhâddhi bhâghussa ana' nèka entar ka rèng towa, bhâghussa rèng towa entar ka ana'. Rèng towa maso' sowarghâ, ana' bisa ngampong sowarghâna rèng towa. Tapè syaratnya ittiba' bân iman. Mangkana, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Mon na' poto ka'dinto pas noro' lalampana orèng towa, maka na' poto nèka bhâkal èpangampong sowarghâna rèng seppo. Sabhâligghâ, mon mangkèn ana' sè maso' sowarghâ, rèng towa bhâkal maso' sowarghâ kèya. Mangkana ketika bâdâ sahabat andi' ana' kènè', ana'na matè. Sahabat nèka sossa, jhâ' andi' ana' pa' lèbur pas matè. Bi' Kanjeng Nabi èentarè. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu alaihi yantadhiruk." Kakè ta' bhunga'a, yâ, mon budiyân kakè lèbât è akhèrat, bi' ana'na èambâ' è bâng-labângnga sowarghâ. Ana'na kakè ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towana ta' maso' sowarghâ kèya. Ana' mon maso' sowarghâ, rèng towa sè èambâ'. Rèng towa maso' sowarghâ, ana'na bhâkal èghibâ. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Sehingga sadhâjâ sè hadir nèka bâdâ salamet mangkèn, nèka bâdâ bhâjrâ. Dhâddhi, Bapa' Ridhoi maso' sowarghâ, Bani Ridhoi sadhâjâ maso' sowarghâ jhughân. Amin. Sanèka jhughân kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir, padâ dhâddhi orèng salamet, padâ dhâddhi orèng bhâjrâ, è dhunnya salamet, è akhèrat salamet, maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Karna sè èarep kaulâ bân sampèyan karo salamet nèka, Bu. Èngghi, kan? Soghi mon ta' salamet ghâbây napa? Dinah makè ta' soghi karo salamet. Èngghi. Manossa nèka sè palèng inti salamet. Mangkana kaulâ bân ajunan kan èajhâri du'a, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras." Ah, kor la apal makè salamet tolo, Pak. Ètèmbhâng ta' apal, kor la ollè konco, yâ. Sè èarep manossa nèka salamet. Nèka ca'èpon akal sè ollè hidayah kalabân èlmo. Ca'na napso, salamet nèka nomer bâllu', sè palèng penting bânnya'. Dinah makè ta' salamet, sè penting bânnya'. Mangkana mon noro' napso, tor kadhâng ta' onèng halal haram, kan? Èngghi, kan? Akhirnya muncul korupsi, ngala' andi' ngorèng. Ta' kodhu ngala', adhâghâng tapè nakal, ghân bârâmpa rè, Bi'? Sabidhâk, ta' ollè 40, billahi marè ètabâr 50 ghellâ'. Padahal makè lala' adâ' nèngghâ ghi' la. Bâdâ sè dâ' iyâ. Alhamdulillah, berarti Madhurâ ngolak dânna' ngararè. Pajhujhur ma' lè barokah, hadirin. Pajhujhur. Mon ollèna jhujhur nèka makè dhiddhi' barokah. Napa barokah nèka? Dhâddhi lan-jhâlân tako' ka Allah, dhâddhi lan-jhâlân salamet. Bâdâ bânnya' kèng ta' ngèbâ salamet. Mangkana ghulâ ngabâlâ, sampornana odi' nèka salamet. Makè bânnya' dhunnyana mon ta' salamet, ta' kèra terrosa. Saarè ollè penghasilan 1 miliar 1 hari. Kèng teppa'na penyakit komplikasi. Ghu bâdâ bhârâng maso'. Ko' sapè', ta' bisa, Cong, darah tinggi. Ko' ajâm, bi' tel-ghâtel. Èberri' kacang, asam urat. Èberri' teh pucuk, kencing paka'. Oh, kencing manis. Oh, iyâ, kencing manis. Jhâ' lo' teman terrosa ka kemmè, ko'. Lah, makè bânnya' dhunnyana mon teppa'na penyakit, adâ' sè maso'. Torè, rèng bhugghâr, enjâ' lo' ghi-soghi sè biyasa. Kèng ta' andi' penyakit. Ko' sapè, ètel-potel. Ko' ajâm, èwel-suwel. Èberri' kacang, kolè'èng sè pagghun, jhâ'. Mon bighina marè èompa'. Èberri'in teh pucuk, mon ta' èènom, bânnè kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' entar, rowa. Èghibâ'â molè, ghi. Èngghi, kan? Samporna. Mangkana ghulâ bân ajunan, ghân salamet nèka ampon cokop. Mandhâr bi' Allah ngèbâ'â lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Mandhâr padâ'â bhâjrâ. Amin. Kèng sampèyan budiyân mon salamet bisa ngèbâ orèng, sè pentèng sampèyan solehah. Orèng soleh bân solehah nèka bisa ngèbâ orèng laèn, bisa nyafa'ati. Mangkana mon sampèyan maso' sowarghâ budiyân, pas alasanna, mè' maso' sowarghâ, polana solehah. Mè' maso' sowarghâ, polana soleh. Sèra orèng sè èkasokanè sampèyan bisa aghibâ. Mon sampèyan maso' sowarghâ, sampèyan kennal ka Kholil Yasin, pas Kholil tadâ', ponè'è kalowar, Bu. Wahahaha. Mon Kholil Yasin sè maso' sowarghâ, sampèyan tadâ' è dâlem, èkonè'ana kor janda. Yâ, kobâtèr. Mandhâr padâ'â salamet, mandhâr padâ'â bhâjrâ. Amin, Allahumma. Mangkana ghulâ bân ajunan pas èajhâri du'a sanèka. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal, wa rahmatan indal. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil, wan najata minal. Oh, nyengku maut polè. Kan bâdâ rèng maca kunut buntong padâ kabbhi. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man hadait, wa barik lana fi man hadait, wa tawallana fi man hadait. Makè la 8 kilo hadait kabbhi. Wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Yang pertama, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, pasalamettaghi kaulâ è dâlem aghâma. Anyo'on ka Allah mandhâr aghâma èjâgâ bi' Allah. Karna mangkèn bânnya' sè du-meddu aghâma, èngghi? Èbâri' Panji, apa nyamana? Oke, Panji manusia milenium, no. Lambâ' è Malang bâdâ Roy. Mantan bâtinju, bhâjâng pakè bahasa daerah. Èngghi. Wah, Sayuti Jakarta, no. Ollè ilham è Bogor, èko. Allah. Wah, bâdâ binè' Lia Eden, ngako malaikat Jibril. Adhu, ontong malaikat Jibril. Mon pateppa' ka malaikat maut, mon patè' kabbhi sè Jakarta. Nèka nyamana perusak agama. Panabit pas muncul perbatasan Jawa Tengah dengan Jawa Barat. Agama Jasun, Jawa Sunda. Ada nabinya, Tokimin. Tokimin. Bi' ghulâ èkabâlâ sapora, ta' osa dhâddhi nabbhi, dhâddhi penceramah bâ' korang berri'. Ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Profesor Doktor Kiai Haji Tokimin. Jhâ' Tokimin. Sapora bânnè Tokimin kanto la, dhâggi' bângko' ya mbâ' molèna. Kèng mon sè ngambâ' janda, èlang ghi' bâ' ka Madhurâ ghi' bâ'. Tokimin. Mon pas dhâddhi nabbhi dâ' remma Tokimin. Oh, ghulâ bân sampèyan, "Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam, ya Habib salam, shalawatullah alaika. Kan saè Nabi Muhammad, polana asmana ghântheng. Ya Habibi, ya Muhammad. Coba Tukimin sè dhâddhi Nabbhi. Ya Habibi, ya Tukimin, marhaban, marhab. Itu urusannya. Mangkana mon ngakowa Nabbhi apa ghântheng ghâllu nyamana jâ. Tukimin jâ' engko' Kholil Yasin lo asa'-kasa'. Makana penting, nyaman nèka berpengaruh, nyaman nèka berpengaruh. Makana patot Kanjeng Nabi nèka messen, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum fa ahsinu asma'akum." Sampèyan èpanggil budiyân ngangghuy nyama. Mangkana nyaman apa saè? Sènga', mon nyamana ta' saè, obâ, jâ' adhânte' hajji. Makè ta' hajji mon nyamana jhubâ', obâ. Iyâ makè la hajji mon nyamana bhâghus, jâ' ghi' obâ. Paham? Obâ nyamana nèka. Pas bâdâ rèng anyama, anyama cobik. Obâ. Iyâ bâdâ remma kè, jâ' la omor 40 taon, tatangghâ tokang kabbhi jâ' nyamana cobik. Iyâ dinah palakèng èman cobik kè jâ' buwâng, bherri' Muhammad, Muhammad cobik. Oh, buggerrè padâ bân Madhurâ, sè èobâ nyamana mon kè'-sakè'en ro. Ta' mangan nèko. Èngghi, bâdâ istilah sanèka, kan? Istilah ta' mangan nèko. Èngghi, bâkal bâru ngralè mangan. Iyâ kan kanto Jhâbâ, Bu. Èngghi kan? Kan nèka Madhurâ, Madhurâ swasta nèka, jhâ' nèka sè negri nèka. Mangkana ghântengnga laèn kan ghântengnga. Obâ nyamana. Mon kè'-sakè'en ya obâ, ghulâ serrèng acarèta, ghulâ serrèng acarèta. Ghulâ nèka lambâ' nyamana bânnè Kholil Yasin, Saini. Dâ'-adâ' nyama ghulâ nèka, ghulâ carèta bi' rèng seppo, nyama ghulâ nèka lambâ' nyamana Zaini, pas bi' Burca. Lambâ' mon satèya ghântheng, ya. Ya, haho-haho kakè jâ, Lè'. Ya, enjâ' tako' janda, pas burung sè endâ' dhâggi' tako' nyangka. Polana kè'-sakè'en nyama Zaini pas èobâ, ghulâ pas èobâ Kholis. Pas jân sara. Sampè' matè bhârâng jâ, kok. Ghi, akhèrra pas èobâ katellong, pas èobâ Kholil Yasin. Èobâ Zaini, berrâ' ghâllu. Kholis, ta' mabâ. Ènyamaè duwâ', pas seddheng rèya. Berarti ghellâ' ro bânnè berrâ' ghâllu, dhâmmang ghâllu korang berrâ'. Dhâddhi mon nèng-èttong ghulâ korang, duwâ' sè seddheng rèya. Kholil Yasin. Dhâddhi Kholil Yasin nèka ngala' asmana Kè Kholil Yasin, Kèpang Bhângkalan. Dhâddhi Syaikhona Kholil nèka andi' manto Kè Yasin, Kè Yasin nèka andi' pottra, pottrana asmana Kèyaè Kholil, Kè Kholil bin Kè Yasin. Dhâddhi Kholil Yasin nèka asmana rèng kaduwâ. Pas èbâghi ghulâ, nèka nyamana kadhibi'. Dhâddhi ghulâ bânnè Kholil bin Yasin, bânnè Kholil Yasin. Bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Ca' ghellâ' tako' dhâddhi mattowana, Lè'. Marikan. Iyâ, jhâ' la kan ana' rèng tanè ghulâ. Bapa' ghulâ nèka rèng tanè. Dimma bâdâ kèyaè nyama Marikan, Bu? Asli rèng tanè. Bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Iyâ, bi' ghulâ kabâlâ ka rèng-orèng. Kèng jhâ' co-koco, Marikan nèka bapa' ghulâ rèng India, ko bi' ghulâ. Masa? Èngghi India. Empa' satarètanan. Shahrukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, pas Marikan jhâ' dâ' ngodâ. Mangkana mon ghulâ pas apidato, pas ghulâ lagu India, jhâ' ghetton, panakana Shahrukh Khan. Husse husna bhi hoga, husse rehna bhi hoga, subah sham tanhai mein aahe bharega. Ding, ding. Lebur ngandhu' andhârâ ngajhi dinna' rè. Èko, Pak. Sapa kotta kibun bârâ'? Atagâ mon nyembe' takebbe' saghellâ'. Sè ngakemmè, Bi'. Hah? Bhângkalan. Manglo kala' ghellâng kakok, kak, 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 dâ' iyâ. Nah? Saè Indiana èko. Ngajhi bâ' ghellâ' ro ta' èkomentari pan lagu India. Saè Indiana èko. हर दिल जो प्यार करेगा, तेरे Lebur dinna'. Ngajhi ta' èna-karèna padâ lagu India. Saè Indiana èko. Nah, ngantok tèdung padâ, Bu. Mangka ghulâ kèng tuan rumah jhâ' tèdung, kilo èberri' ngakan ghulâ kèng. Sè la dâ' Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana torè nyo'on ka Allah sè partama, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, nyo'on aghâma pasalamettaghi. Orèng-orèng sè mabudhu aghâma mandhâr bi' Allah èjhâuwaghina. Amin. Wa afiyatan fil jasad, ya Allah, kaulâ nyo'on bhâdhân sehat. Amin. Untuk napa? Untuk ibadah. Mangkèn sampèyan kala bisa hadir ta' kèng polana sehat bhâdhân. Èngghi, kan? Polana sehat. Kèng ghulâ bân sampèyan, sehatta bhâdhân nèka èangghep bânnè nè'mat. Sè èangghep nè'mat nèka mon andi' pèssè, bisa mellè sapèda, bisa mellè emmas. Nè'mat sehat èangghep bânnè nè'mat. Padahal makè pèssèna bânnya', kèng mon bhâdhânna sakè', ta' kèra torassa. Mellè mobil makè bâllu', mon sampèyan sakè', ta' kèra torassa. Sè ètompa' ambulan. Ka mobil lo' torassa. Èngghi? Makè ta' andi' mobil mon sehat ngarè. Jhâ' pagghun nompa' mobil. Ding sapa? Ngampong. Yâ dinah makè ding orèng sè penting nompa', Bu. Lha ghu penting andi' jhâ' penting nompa'. Èngghi, kan? Makè andi' mon ta' nompa'. Dinah nompa' makè ta' andi'. Ngampong ding orèng, korè bâghi ngampong. Mobil. Mobil. La, binèna sapa jâ, Ka'? Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Ada dua nikmat, yang dua nikmat ini banyak manusia tertipu di dalamnya. Nyangghu bânnè nè'mat. Sè partama, as-sihah, sehat bhâdhân nèka lho. Sampèyan mon terro onèng jhâ' sampèyan nèka sehat nèka nè'mat, entar ka rèng sakè'. Mangkèn sampèyan kan ta' èkarassa jhâ' toju' nèka nè'mat. Ta' èkarassa. Coba sampèyan entar ka rèng sakè'. Mangkèn sampèyan sè èkaterro lo' terro sehat, terro emmas, terro sepèda, terro HP, terro roma. Entar ka rèng sakè', ngakana ternyata nasè' ta' maso', aèng ta' maso', naghin infus, akemmèya ta' bisa akemmè, naghin sellang. Molèna sampèyan pas sokkor, "Alhamdulillah, abâ' ta' rang-korang, tabâ ta' rang-korang, bâsa." Padahal ghellâ' korang ngetto', korang emmas, korang pèssè, korang bânnya'. Entar ka rèng sakè' ta' bisa ngakan, "Ya Allah, alhamdulillah, abâ' ta' rang-korang, dinah makè ta' andi' apa-apa, kor sehat, kana'." Bhender. Kèng sehat nèka ta' èkarassa, mon sehat nèka ghi' bâdâ. Baru kapan tadâ' èkarassa. Kalau sudah tiada, baru terasa. Ngghi? Mohon izin, Bib. Mè' matè polè lampu, bânnè kèng matè. Jhâ' lakar-lakèng pèlak, arè bâ ghellâ' kan syutinganna ta' abâ-obâ, dhing arè dub-dos, dub-dos. Nyarè janda sè dhing raddhin, ropa ya zoom pan raddhin bârâ. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan nè'mat nèka, sehat nèka ta' èkarassa nè'mat. Salama sehat nèka ghi' bâdâ, kèng kapan tadâ' baru èkarassa, ngghi. Kaulâ bân sampèyan mangkèn bisa dhâ'âr roti, bisa dhâ'âr marè. Nèka nè'mat. Kèng ketika ghi' bisa ngakan roti, sè èkaterro bânnè roti, hamburger. Coba kaulâ bân sampèyan kaulâ ghu pas sakè' ghighi. Adhu, ya Allah. Halo, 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 halo. Ternyata ngakan roti nèka nikmat. Ketika ngakan roti la ta' bisa. Sampèyan mangkèn toju' nè, ta' èghâressa jhâ' nikmat. Palèng kè abit bilâ sè marè èko. Ta' èghâressa toju' sampèyan nikmat. Padahal, coba, sampèyan ghu lagghu ketika èteppanè dhun-budhun lèma' bengkong aja. Kapan toju' apa naghi raga? Halo, halo, halo. Ta' èghâressa jhâ' bâdâ bengkong. Lambâ' ghu tao jhâ' bâdâ bengkong. Toju' jhublâk-jhublâk dâi. Sanèka nikmat. Was-sihhah wal faragh. As-sihhah wal faragh. Sehat, sempat. Nèka duwâ' nikmat. Sè bi' manossa ta' èghâressa jhâ' ka'dinto nikmat, hadirin. Baru èghâressa ketika nikmat nèka ampon èlang, ampon èangka' sareng Allah. Ongghi bâdâ, syukuri. Carana, ghibâ ka pangajiân nga' mangkèn nè. Alhamdulillah, bhungker nèka, pangajiân, dâ'-adâ', sholawatan, dâ'-adâ', orkes, ajogèt. Padâ tojjhuna berarti. Mandhâr bi' Allah èpasalamet, amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi. Mandhâr èparèngana tambâ'ân èlmo. Sè bâdâ paghellâ', mandhâr kènga'na, amin. Ghellâ' dâri ayat, "Wa kana abuhuma sholiha," kamoljâ'ânna rèng towa ka ana' nèka dâpa', sekaligus moljâna ana' bhâkal aghili ka orèng towa. Jelas? Ghellâ' bi' kaulâ sè èpadâpa' kalabân ayat, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum," bahwa mon rèng towa maso' sowarghâ kor na' poto noro' bunte', na' poto bhâkal maso' sowarghâ, sekaligus sabhâligghâ, mon na' poto sè maso' sowarghâ rèng towa insyaallah bhâkal bhâjjhrâ. Amin. Makana, palèman kènga'è nèka, sè duwâ' nèka kènga'è. Dhâddhi molaè dhâggi' sampèyan bâdâ ollèna mon bi' lakèna ètanya'aghi. Ollè apa sè ngajhi kana'? Duwâ'. Apaan? Lho, jhâ' kaloppaè kabbhi, gitu. Wa barakatan fir rizqi. Ngghi. Èlmona nyo'on tamba bân moghâ rejhekkèna tamba barokah. Napa rejhekkè sè barokah? Rejhekkè sè bisa èghibâ salamet, rejhekkè sè bisa dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâ. Contona, malem mangkèn bâ'na ridho'i, mapolong jhâtèm èparèngè obâng, èparèngè santunan, ngghi. Kaulâ jhâtèm kèya, Bu. Bapa' kaulâ matè. Embu' kaulâ alakè polè, matè polè. Dhâddhi kaulâ nèka jhâtèm du kalè. Pola bâdâ ngosara cèthak marèna. Napa, Bu? Jadi, tandhâna rejhekkè itu barokah bisa èghibâ matè. Carana dhunnya èghibâ matè nèka dâ' remma bânnè kapan matè, bâ, èghibâ ghâlem kobhurânna. Sampè' mangkèn ta' mangghi bâdâ rèng ngallè kobhurân. Parajâ'ân, Ka', parajâ'ân. Arapa, Lè'? Avanzana tako' ta' buwâ'. Bagaimana caranya rezeki dibawa mati? Kanjeng Nabi adhâbu, "Maluka ma qaddamta, wa malu waritsika ma akharta." Sè asli dhunnyana sampèyan sè èsadheka'aghi, sementara dhunnya sè èsabâ' è dhumpiddhâ sampèyan, ka'dinto bhâkal dhâddhi dhing ahli waris. Sampèyan ka' kanto ghellâ' ngèbâ obâng 100.000. 100.000 èkala' 80 èbâghi ka jhâtèm, 100 èkala' 80 bâghi ka jhâtèm, pèssèna sampèyan karè bârâmpa? Lo' karè 20, pèssèna sampèyan karè 80. Karna sè dhing sampèyan sè èbâghi ka jhâtèm. Ta' bisa èkèco' malèng, ta' bisa èlang. Sè dhing sampèyan, sè 80 sè èbâghi ka jhâtèm. Sè 20.000 belum tentu toras sampèyan. Èkabelli kodhung, dhâddhi ghârbhâk. Èkabelli roko', dhâddhi kokos. Èkabelli bakso, dhâddhi good morning. Good margut mettoning konèng. Ngghi? Dhâddhi, mon 100 èkala' 80 èbâghi ka masjid, karè bârâmpa sè pèssèna sampèyan? Karè 80, sè 80 sè dhing empèyan sampè' akhèrat pagghun ta' kèra lowang. Sè 20 belum tentu mèlo, èlang ya ta' mèlo sampèyan. Jelas? Mangkana alhamdulillah, mangkèn bâdâ santunan jhâtèm. Samoghâ sadhâjâ sè nyombhâng, sè alako, dhâddhi lan-jhâlân salamet, sadhâjâ sè hadir padâ'â bhâjjhrâ. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi rezeki barokah nèka èpangghi kalabân cara èsadhâkaaghi nèka. Nèka sè barokah nyatana. Orèng terkadang ta' abahas nèka. Kapan soghi pas èkoca' barokah. È Madhurâ biyasana. Bâdâ rèng mondhuk molè, pas soghi. Pas ngoca' tatangghâ, "Molè barokah, ro, soghi." Bânnè. Soghi nèka bânnè barokah. Mon pas kalowar dâri pondhuk kapan soghi ollè barokah. Mon sè malarat jhuwâ nyangghuy kennèng bâlât, yâ. Dhâddhi barokah nèka bânnè dâri soghina, barokah nèka dhunnyana sajân semma' ka Allah napa bhunten, sajân dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ napa bhunten. Makè soghi mon cerrè'. Adâ', Ibu, ghârnèka rèng soghi cerrè', ta? Masih bânnya' jâ cè' cerrè'è. Kabbhi, Bu. Orèng nèka jân soghi jân cerrè' nèka kabbhi. Sè neggu' mik padâ. Jhâ' ghellâ' sampèyan padâ kèya. Torè, sampèyan andi' pètè', andi' pètè' lèma' èpènta bi' tatangghâ sèttong. Èbâghi napa ta' èbâghi? Èbâghi jhâ' pètè'. Yâ, jhâ' andi' pètè', karo jhâ' ghi' malarat, karo andi' pètè'. Èpasoghi bi' Allah, pas andi' sapè lèma'. Tatangghâ mènta èberri'. Ngakèpek kabbhi, nyè. Dhâddhi, lakar tabi'addhâ manossa nèka jân soghi, nèka jân èman. Sampèyan lèbât è embong, ngèbâ pèssè 20.000, bu 2.000-an bân 5.000-an. Bâdâ amal, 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 amal. Èpasang napa ta' èpasang? Padahal ghi' malarat andi' pèssè 20.000. Bi' Allah èpasoghi andi' pèssè 10 juta, atosan kabbhi èyessa'. Pas bâdâ rèng mal-amal, amal, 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 masang sampèyan. Ah, haram ka sè neggu' mik ta' aberri' mon atosan. Dhâddhi tabi'atta manossa nèka sajân soghi, nèka sajân cerrè'. Ma' bâdâ sajân soghi, sajân lambâ', berarti nèka barokah nyamana. Napa barokah? Ziyadatu khairin minallah. Tambâ'ân bhâghus dâri Allah. Sajân ètambâ dhunnya bânnè tabân atambâ cerrè', tapè sajân atambâ lambâ'. Buktèna sampèyan mangkèn nèka. Amin, Bu. Cengngeng. Pon. Aghâma, bhâdhân sehat, tambâ'ân èlmo, rezeki barokah. Napa polè? "Wa maghfiratan qablal maut, wa rahmatan indal maut. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut." Mandhâr bi' Allah èparèngana hidayah bisa atobhât sabellum istighfar, Bu, istighfar. Sampèyan mon tempona marè bhâjâng maghrib, sambi neggu' tasbih, maca istighfar, bâdâ nyamana Sayyidul Istighfar. Sampèyan mon maca nèka, salama saarè dâri ghi' lagghu ka lem-malem jâ dhusa bi' Allah èsapora. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân. Istighfarna Nabbhi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Lanjhâng ghâllu, bâdâ istighfarna Nabbhi Yunus, sè pandâ'ân polè, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè, "Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim wa atubu ilaih." Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè, "Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim." Korang pandâ', papandâ'ân, "Astaghfirullah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah." Korang pandâ', tèdung, Babu. Dinah jhâ' ca-maca. Ya, apa sè pandâ'ân astaghfirullah? Ta' kèng ngamponga istighfar emba rowa. Ora la. Ora la. Harus sè palèng pandâ' rowa. Ora la. Ora la. Manossa jâ, Cong, mon ghi' odi'. Tapè jhâ' ghellâ' ghi' dingngaghi. Empa pèyar sakalè ghi'. Ambu. Pora la. Lè kan sanèka ghi. Ta' terro binèya polè, Pak. Mon la towa jâ karo karè terro nè, Cong. Lo bisa, na'. Pora la. Kèr-pèkkèr ko' sè rembi' ngadâ' ghâllu, Cong. Billahi janda tè-potè satèya. La ma' ta' labinè polè, Pak. Mon la towa jhâ' adâ' bâdinana. Maghi bâdâ janda jhâ' rèng mon towa kerso'. Kerso', kerso'. Ker, ker ta' maso'. Eh, kok. Pon, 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 marè, pon. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang lebbina nyo'on. Abu sajjhâm, haram sajjhâm la. Wis, la. Hah? Mon du kalè samalem ta' kowat kaulâ, Bu. Pon saka'dinto. Bapak Ibu hadirin. Pepiyar bi' kowa kemari ni. Ada suruh mulai kadâ' rè ka'dinto. Wah, co-ngoco dâwi jâ. Èro molè, bu ghellâ' ta' lem molè. Oh, teppa' karè ngapa sè kowana? Pon. Mandhâr manfaat ghi. Makè sampè' aghâjâ' saporana ghi. Khudz ma shafa wa da' ma kadar, tèghâl jhâ' ghâjâng jhâ' bhâkta palèman. Sè èpadâpa' bu ghellâ' kassa'. Kèngaè. Bâdâ duwâ' è adâ' antara ana' bân rèng towa. Pas tambâna barokah dhunnya enga' napa? Contona malem mangkèn. Ghi, dhâddhi palèman nèka kèngaè. Nèka bânyaghi. Apa sè ngajhi kana'? Kerso' è, kok. Lah, mon kerso' jhâ' kèngaè. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Sè tadâ'. Pala India, apa jhâ' ghellâ' marè India, mè' pala India tok. Korang, Bi'. Ya, ngonjhâng polè. Ai, patotok. Ya, pacè' bâdâ bentang binè kakè, Lè'. Wah, rèng toron apa ta' èbâghi. Terros. Terros. Talangkong jâ sampè' aghâjâ', ghi. Ini pas ngaposi bu janda nèka. Pon, ghi jhâ' rèng ana' anu, Bu, sampèyan nèka kan kanto nèka kan la ruwet dhâng sabhârâng, ro kan, ghi? Mèkkèr bâ'-kombâ'ân, mèkkèr ra-kora, mèkkèr kreditan, mekkar dhegghu'. Dhâddhi mon pas kanto ghulâ pangdu, neraka kan molè polè, ya. Dhâddhi neraka kita ngajhi kana' èssè neraka, kok. Dhâddhi sapora, tèghâl jhâ' ghâjâng jhâ' bhâkta palèman sè èpadâpa'. Sè ghellâ' mandhâr kènga'na bân manfaatta, ghi. Sajjhâm, Bu', ya biyasa sajjhâm. Èman ka'dimman pidato nèka sajjhâm. Èbugel mon pidato bârâmpa jhâm? 3 jhâm. Akantha kadhibi' dâri 3 jhâm. Dhu ta' langkong mon 3 jhâm jhâ' ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng diesel bhâi, Bu'. Mangkè sampè' sobbhu ta' kèra matè jhuwa. Kor la bâdâ solar, la kèdingngaghi. Bu, teppa' tarèng apa kanto nèka? Pon, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, Habib. Habib. Kaulâ makè compo' lo' biyasa notop, tokang bukka' ngetthok biyasana, Bu. Bâbânnè pangajiân, tokang mokkang bân Fatihah. Wah, Bu. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhirnya, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.